agus tá mé seo aniu leis má microwave. Ow! Díad go tíar táú fáidir staach go Bloc in is rug big fuairthain. Dígait míhall Diarmuid McCleary a Sannim Dom, tá mé as chun de municán, agus tá mé seo aniu leis má microwave. Ow! So inis Diarmuid táú seo a microwave tá cuma ionta jazz there ach cadéin scéal leis. Tá mé cóg an microwave timpeall an don, tá mé fundraise airgid go dtí charity, agus tá mé ag dul timpeall an don, but níl aon airgid agam. So cai mé fáil gach áit agus níl aon rud agam, níl aon bia nó airgid. Ach táú héin an tá gandí jazz agus a microwave leat. Sin é. Cabhar tú inspiráid mar sin. Nar bhílam níos óga bhí mé léamh leir as Tony Hawk around Ireland leis an fridge agus híl mé go raibh sé go hionteach. So nar bhí mé sa DIT bhí mé ag general an fundraising go charity. Bhí mé gen skydive, abseal agus sleep out gachrod agus lá amháin bhí mé mar like bhfuil mé able to dul timpeall éire leis an microwave agus an sin nar thuú mé timpeall éire thuú mé timpeall an Alban. Cevéad airgid a tá feit aga go dtí seo. Hílam tá sé around 5,000 Whoa! agus sin fiachar lá, so tá mé gan thug cúpla mí chun déine agus hílam tá mé able fáil lán airgid. Fuair tú táú den microwave. Cá bhfuil sé? Taisman do mé? Tá sé sin áit ní bhhailm chur ar television. Ná, I'm joking, tá sé. Cá bhfuil sé? Sin. So seo táú fuair tú táú den microwave? Oh yeah! So seo táú den microwave, sin deanta agad hána féin. Bhí tú ag surfa leis an microwave, so céir eile a bheith tú táú leis an microwave man seo. Tá mé ag éirí sponsorship ó companies chun dul trasna an don, so hopefully fiha níéag tá mé dul trasna an don go léir. So sin bríthir dé. Bríthir dé, ní bhhain go microwave jazz agad tá high tops alíonn agad fásta a Diarmuid. So mé cinnte go bheici mé a rééis tú. Tá mé go bheici go nairí an bóthar leat, fair play. Ó suas leis an town.